Jama kulu, assalaamu alaykum. Barka nda hunkuna, araŋ barka mo. Tirey kaŋ yaŋ fatta, albaarey kaŋ i no, iri ga afooyaŋ guna ga fassara araŋ se. Le Canard en Furie tira, a salaŋ haraŋ hajjo kaŋ koy ga te jiiri 2022 wo. Sata kaŋ go ga haggoy nda soole-sooley ciina kaŋ se i ga ne COHO, kaŋ na haraŋ jiiro wane sooley te din. A ne sooley din ra gazeyaŋey kaŋ koy ga te, hay fo hima ga tuuri ceeri, mate kaŋ cine a na ci nd'a, zama a ga waajibi no i ma kande barmayyaŋ ga daŋ COHO wane sata din do haray kambo. Zama bora kulu no koy ga di haraŋ jiiro, mate kaŋ cine no a na nga sooley te nd'a. COHO a ye ga nga daa cabe, mate kaŋ jiirey bandey wo kulu borey goono ga di gazeyaŋ, haŋ kaŋ ga ti soole-sooley din do haray kambo, da hajjo alwaato ka ga to. Yaadin mo no COHO do haray kambo, sanda jama boobo kaŋ a sambu, kaŋ tinay a sambu kaŋ koy ga to hala boro 70 deedandi, kaŋ tina kulu si kala COHO jinde banda ga, kaŋ na ka mo hala ka sohõ day fuula kwaaray sata borey kaŋ yaŋ i sambu ga daŋ, da mo hala ka ka sohõ boro yaŋ mo no kaŋ ngey no goono ga tangam haŋ kaŋ ga ti caada a ma si koy ga ba gumo iri Nizer laabo wo ra. Da mo syndicat jine funayaŋ, syndicatey kaŋ yaŋ ga haggoy nda agencey kaŋ yaŋ ga konda hajjajey. Noodin haray kambo, i konda jama ngey banda kaŋ na ka ngey bumbo borey. Iri ne araŋ se kaŋ a ga to boro 70 kaŋ tinay go COHO boŋ. Wo-din yaŋ ga i ma ye ga tonton mo koyne boro 13. Wo-ne mo, loktor kwaara borey kaŋ yaŋ i ga samba jiiri kulu kaŋ yaŋ ga haggoy nda hajjajey wane gaaham baano, kaŋ na ka mo hala ka sohõ gomnati mayray fuwey wane borey kaŋ yaŋ g'i gana ga koy, kaŋ ngey wo hino haya te i se doonay kaŋ jiiri kulu da hajjo alwaato ka ga to, ngey wo i go diraw wo-ne wo ra, zama dirawo din a gonda lagandi, mate kaŋ day tira a na ci nd'a. Yaadin mo no da boro koy ga ma marje kaŋ no borey wo ga du zaari fo kulu, iri seefa nooro a 40,000, nga no afo kulu ga du zaari kulu, mate kaŋ day tira a na ci nd'a. Yaadin wo-din ga kande bumbo, boro boobo, i ga te dabari kulu kaŋ ga naŋ jiiri kulu ngey ma furo borey kaŋ yaŋ ga koy diraw wo-ne wo ra. Wo-din se no jiiri kulu mo ni ga di jama din ma a ga koy ga tonton. Yaadin mo no iri me ciino boŋ day hajjajey kaŋ yaŋ du ga koy i jinay i go batuyaŋo ga. Jinay din mo alhaali ga i na fondo fo gana kaŋ manti fonda kaŋ i hima ga gana mate kaŋ tira a na ci nd'a. To, alhaali wo-ne yaŋ wo ra, mate cine se no boro ga hin ga ne haraŋ hajjo soola a koy ka boori, mate kaŋ day tira a goono ga nga boŋ hã nd'a. Yaadin ga, a ga waajibi no cahã komay boŋ i ma guna ga di fondo kaŋ a ga himandi i ma sambu ga kande barmayyaŋ ga daŋ COHO wane saruuso goy-teerey din do haray kambo ga kande goy-teeri yaŋ kaŋ yaŋ ga faham nda goyo, borey kaŋ yaŋ na soola wo-ne wo te haraŋ hajjo jiiri 2022, ngey mo i taalo, i m'i kar da i wane taalo goobo kaŋ ga naŋ hino borey kaŋ yaŋ ga ka din a ma te i se waazu. Yaadin mo no mate kaŋ day tira na ci nd'a beene hiyo do mo suubanyaŋo din, i ma suuban beene hi hanna kaŋ ga hin, kampani hanna kaŋ ga hin ga konda hajjajey alwaato kaŋ cine a ga hagu nda koyne suubanyaŋo mo, i ma si a te kuba ra, i ma a te kaŋ ga naŋ bora kulu ma bay may no i goono ga suuban. Wo-ne wo nga hinne no i ga hin ga te kaŋ ga naŋ hajjo da a ka ga to, sooley ma boori, borey ma koy baani, i ma ye ga ka baani kaŋ sinda sakulla fo kulu. Wo-ne, gomnato ga hin a ga te? Tira ne, wo-ne wo nga si hin ga tu sanni wo-ne wo boŋ, zama hay kulu si tabbatandi nga se kaŋ gomnato ga hin ga wo-din te. Écho du Monde tira nga mo ka haŋ kaŋ ga ti harsaŋ-izo kaŋ faw no-din Bugum. Bugum mo da iri sambu fonda kaŋ ga tun Ɲamay ga koy no-din Torodi, kawye fo go no-din nga nda Ɲamay, a si ba kilo 10 kaŋ go nga nda Ɲamay gama ra. No-din no mooto fo kaŋ goono ga bisa susubay za da hinay, harsaŋ-ize fo tunu nda. Za no-din kaŋ harsaŋ-izo faw, boro fo nga no te gisi, boro fo mo maray. Bora din kaŋ maray mo, aloomaro mana ku, nga mo a te ga si. Teero wane a koy ga te no alhamiso kaŋ bisa, août hando a zaari 11, jiiri 2022. Mayyaŋ no borey wo kaŋ te ga si? Bora kaŋ goono ga moota fun, da bora kaŋ go a jarga ga goro. Yaadin mo no i kulu talaato manda me manti kala boulangerie goyteeriyaŋ kaŋ yaŋ go Ɲamay kwaaro wo ra, kaŋ yaŋ ga konda buuru habu ga ka habu. Yaadin mo no moota dumo kaŋ koy ga faw, kaŋ harsaŋ izo koy ga faw do, a se no i ga ne RAV4. RAV4 nga no harsaŋ izo koy ga tun da kaŋ kande boro hinka wo koy ga jaŋ ngey aloomaro hari banda kaŋ i goono ga konda buuru noodin, kawyey kaŋ yaŋ go gam-gamey din ra, noodin Bugum, kaŋ nga nda Ɲamay a si bisa kilo 10 kaŋ go i gama ra, kaŋ hasara wo-din a koy ga te. L'Actualité tira nga mo a n'iri laabaarandi kaŋ goyteeri beeri neeya kaŋ goono ga deeni nga goyteerey din ga, g'i lakkaley candi ga ne i ma haggoy da ngey wane goyo, i ma kay ga ngey goyo darza di. Wo-din ga kande Idrissa Ali China Kourguéni. Boro wo-ne nga ga ti saruuso kaŋ se i ga ne INS a wane jine funa. Kaseetiyaŋo wo kaŋ a te, nga wo miila kaŋ goyo ce-dirawey ma kay ga boori ma ga, a ga waajibi nga ma kankamandi goyteerey ga, i ma kay ga goyo darza di ga goya ma boori. Wiiza nga wo miila gomni no nga goono ga te, wiiza gomno wo a si hay kulu a se kala hasaro kaŋ a kand'a ga, zama a deeni a na tira hantum ga samba goyteeri fo kaŋ waati kulu a ga gaze, a si ka nga goyo do, a si ka, borey si bay mo ifo ga ti daliilo kaŋ se a si ga ka. Wo-din ga kande Idrissa Kourguéni, a na tira hantum ga samba boro wo-ne wo se ga ne a se a ma cin ga ka nga wane goyo do mate kaŋ cine goyteerey kulu goono ga ka nd'a. Sanni wo-ne wo mo hunkuna nga no go zaamaani telefoney ra, réseaux sociaux boŋ, nangu kaŋ borey goono ga sanno wo salaŋ. Zama hari no koy ga te misa din banda, tira din kaŋ a hantum ga deeni boro wo-ne wo ga, ga kaseeta ga, ga ne a se kaŋ a wane gumo da a jaŋ ga ka goyyaŋey goono ga ba gumo, wo-ne wo a hima ga naŋ, a hima ga ka ga nga wane goyey te. Amma sanno wo kaŋ a salaŋ, a kand'a ga kaŋ boro wo-ne wo kaŋ ga da a goono ga kaseeta, i na Idrissa Kourguéni ka nga nango ra ga boro wo-ne wo daŋ a nango ra. Boro wo-ne kaŋ si ka nga goyo do din, kaŋ ga i goono ga kaseeta, nga day no i ye ga daŋ a nango ra koyne. Araŋ ma go ga ma mate kaŋ no goono ga te iri Nizer laabo ra, mate kaŋ misey alhaaley goono ga te nd'a. Wo-ne mo, boro kulu ga bay kaŋ saruusu wo-ne wo do, a si gomni fo kulu hay goyo wane ce-dirawey din do haray kambo, zama mate kulu kaŋ no a ga kande sanday ga daŋ goyteerey wo da care gama ra. La Flamme tira nga mo a ne hari banda kaŋ ngey na konkonsi te iri Nizer laabu kampano kaŋ ga haggoy da karanziya fatawco ciina SONIDEP, ngey koy ga di no kaŋ hunkuna gazuwalo SONIDEP go ga neera Centrale Goudel borey se litiro kaatibi 58. Nigelec mo i goono ga neera se 75, nga no i goono ga litiro neera se. To, da i koy ga guna ga di mo kampani wo-ne wo kaŋ ga haggoy da karanziya fatawco ciina, nga bumbo mo tina kaŋ a goono ga sambu kulu mo, karanziya din boŋ day no tina din kulu hayo a goono ga sambu. Zama laasaabey kaŋ te, La Flamme tira a koy ga te day, a ne hunkuna wo-ne a goono ga kande kaŋ kampani wo-ne a ga ba ga kaŋ, wala a ga ba ga daabu bumbo, zama a muraadey siino ga te, a siino ga nga muraadey feeri nga boŋ se. Zama tira koy ga laasaabey te day noorey bumbo kaŋ a hima ga nga banandey te nd'a, da goyteerey tina sambuyaŋo a koy ga tun hala iri sefa nooro a 381,124,600 da dake beene yaŋ kaŋ tinay ga boŋ. Goyteerey banando hinne sohõ koy ga tun kala iri sefa nooro a 4,500,000 da dake beene yaŋ, nga no a koy ga te. Ni di mo kaŋ muraadu wo-ne wo ra hala day da kampani wo-ne a siino ga du wo kaŋ a ga ba din, yaadin ga mo a ga ye ganda day no. Le Nouveau Républicain tira nga mo do haray kambo a n'iri fongandi kaŋ iri Nizer laabo, waato kaŋ iri Nizer laabo i ga bay kaŋ polisey manti polisi faala yaŋ no, manti polisi kayna yaŋ no, polisi yaŋ no kaŋ polisitaray goyo wo i gonda bayray guuso a ra nangu kulu haray. Zama i g'i bay iri Afirika laabey wo ra, i mana te wadde i wane goyo do haray kambo. Hey, hala gaaciray laabey ra, iri Nizer laabu polisey, i g'i beeray di, i g'i beerandi, zama boro yaŋ no kaŋ polisitara din, i faham da goyo, i gonda beeray guusa. Wo-ne mo, ifo no kand'a alwaato kaŋ cine soojey kaŋ jine Général Seyni Kunce go kaŋ i na hino sambu jiiri 1974 ga ka kala jiiri 1987. Alwaato din ra, mayra din waate, Général Seyni Kunce, polisey din, a n'i daŋ alhaali hanno yaŋ ra, a na polisi hanno yaŋ suuban, kaŋ yaŋ ga faham nda goyo, kaŋ naŋ boro wo-ne yaŋ, i na goy beeri yaŋ te iri Nizer laabo wo se, kaŋ kande iri Afirika laabey ra, iri Nizer laabo polisey cine si no. Yaadin mo no gaaciray laabey ra mo, i g'i beerandi beeray kulu cine. Amma hunkuna, ifo no iri goono ga di? Polisey wo day kaŋ yaŋ ga faham da ngey goyo wo hunkuna, muraadey i si ga te, zama goyo go ga sintin ga kom i se. Zama i wane polisey ra, wo kaŋ yaŋ ga haggoy nda fuyaayitara, wala iri ma ne ize yaamatara, i goyo din, i siino ga a gasandi mate kaŋ a ga hima nd'a. Zama i go ga ci waati kulu, i ma ka ga te borey se koray ga borey hallasi, ga kande sokonyaŋ ga daŋ borey wane baafuna ce-dirawo din do haray kambo. Zama hunkuna a si boro kulu se tuguray ra, Ɲamay kwaara, barmay yaŋ ka ga furo a ra kaŋ i si a bay nd'a. Zama hunkuna Ɲamay nangu kulu kaŋ ni gana, waykuurutara nga no go no, nda baji haŋyaŋo nga no ga ba gumo. I siino ga a tugu mo boro kulu se, bora kulu no goono ga ma, i goono ga di mate kaŋ no goono ga te kaŋ hunkuna waykuurutara wo, a ba gumo iri Nizer laabo ra, hunkuna kala day haŋ kaŋ tonton, a go day ga tonton mo no. Niger Inter Hebdo nga mo n'iri laabaarandi kaŋ iri laabo jine funa Bazoum Mohamed, alwaati kuuku banda kaŋ a goy laabo se, a koy ga fulanzam no-din ngey kawya ra, Tesker. Yaadin mo no mate kaŋ day a na ci nd'a handuyaŋ banda kaŋ a goono ga goy laabiizey se, Bazoum Mohamed, a ga waajibi no nga mo ma du alwaati kaŋ a ga koy ga fulanzam habu hinza nda care game. Boro wo-ne, i n'a no nga mo a ma du ga koy ga fulanzam. Mate kaŋ a te doonay za a na hino sambu, a ga koy ga fulanzam ngey wane kawya ra, no-din Tesker, ga du ga koy ga laasaabu ga di sandayey kaŋ goono ga iri mollo, nda sandayey kaŋ yaŋ goono kaŋ i ga hima i ma bonza, zama iri ga bay kaŋ hunkuna iri go nduɲɲa ra kaŋ sandayey kaŋ yaŋ goono, i ga ba gumo waani-waani da iri sambu iri Nizer laabo ra, mate kaŋ cine day no-din laabu koyo faada laabaari no kaŋ i na albaaro toonandi nd'a. Yaadin ga mo, a ga waajibi laabu koyo a ma koy ga fulanzam, ga du ga laasaabey te a ma boori, hala a ga ye ga ka ga nga goyo sambu. Le Monde d'aujourd'hui tira nga mo a ne ni di fulanzamey wo-ne wo kaŋ laabu koyo koy ga te wo, fulanzama wo banda fa i ga kande barmay yaŋ ga daŋ gomnato din do haray kambo, zama anniya wo-ne wo a go no. Wo-din ga kande bumbo hay kulu kaŋ ga ti Ɲamay komi beerey kaŋ yaŋ go hino ra, i kulu no gana ga ye no-din Tesker, zama boro kulu si ba nga ma ma laabaaro ma ka ga nga gar neewo Ɲamay kwaara. Zama laabaari kaŋ si kaanu ya, ni si ba ni ma maa r'a din hanga, zama i boobo go no kaŋ yaŋ nongey kaŋ ra i go din, kaŋ i goono ga ma kaani din, i go ga humburu da i na ngey ka ngey ma ma laabaaro, hari mo no kaŋ ga koy ga te. Zama mate kaŋ cay tira a na ci nd'a, a ne kaŋ Bazoum na anniya sambu no kaŋ nga ga windo haabu, borey kulu kaŋ yaŋ siino ga kay ga ngey goyo te nda monduma, borey kaŋ yaŋ goono ga ize futtaray daŋ gomnato goyo din ra din, borey din kulu nga ga n'i haabu ka n'i barmay nda boro fooyaŋ. Yaadin mo no tabbatandiyaŋ ra, mate kaŋ tira na ci nd'a, a ne laabo jine funa Mohamed Bazoum, a gonda anniya no kaŋ borey din kulu kaŋ yaŋ day siino ga goy hanno te, kaŋ yaŋ goono ga taali te, kaŋ yaŋ go gomnato ra, nga g'i kulu gaaray, nga g'i ka gomnato ra, nga ma ye ga kande boro taji yaŋ kaŋ ga naŋ nga ma ye ga tajandi koyne goyo ce-dirawey. Wo-din fondo ra bumbo da, hay kulu kaŋ ga ti partiyey kaŋ nga nd'ey go care banda hino ra, i ma nga no boro yaŋ ma kaŋ yaŋ ga ye ga te ministre kaŋ ga naŋ hino gomnato nga ma du ministre taji yaŋ kaŋ yaŋ ga faham nda goyo, kaŋ yaŋ gonda beeray goyo do haray kambo, nga ma du ga gomnati hanno gorandi kaŋ ga goy laabiizey se, laabiizey kulu bine kaanay ra. Amma tira ne hala Isufu Muhammadu, a ga yadda mo Bazoum ma wo-ne wo te. A ne hayo, nga sinda tammani, nga si bay hala a ga hin ga te. Murya nga mo do haray kambo, a ne albahaaro kaŋ goono ga zurgu windi zaagayyaŋ, kaŋ borey goono ga ne opposition boro wo-ne wo kaŋ ga ti Alhaji Muhammad Usman, kaŋ araŋ ga bay nga nda Bazoum Mohamed ngey no koko koytara boŋ sappayaŋ hinkanta. Boro wo-ne borey goono ga a ci ganda-ganda kaŋ a ga ba ga ye Bazoum hino banda. To, sanni wo-ne wo, alwaati banda kaŋ a go ga di ga zuru ga windi, Muhammad Usman, a na arra daŋ sanni wo-ne wo se, zama a fun nga me ga ga cabe kaŋ nga sinda anniya fo kulu kaŋ ga ye hino banda. Yaadin ga mo, borey kaŋ yaŋ go ngey wane sanney din ga, i ma fanda sanno, zama laabaari fu boobo na sanney ka taray. Yaadin mo no tira boobo na sanney ka taray kaŋ Mama Usman partiyo, a ga ba ga ye hino banda borey bande. Amma Mama Usman bumbo, a fatta ga fahamandi kaŋ nga go opposition ba suba. Yaadin mo no nga ga nga hina kulu te kaŋ ga naŋ opposition a wane goyo kaŋ ga ci a ma gomnato goyey ce dirawey gana ce me daara ga ka ce me daara din, nga ga fondey kayandi kaŋ ga naŋ wo-din ma te, wo-ne mo demokarasiya a ma du ga sinji ga boori iri Nizer laabo ra. Amma tira kaŋ ga fatta ga borey no albahaaro, Troisième œil, nga wo do haray kambo a ka haŋ kaŋ ga ci Duudu Rahama. A ne boro kulu kaŋ ma maa wo-ne iri Nizer laabo ra, za ni ma maayo mo, hay folloŋ hinne no ga ka ni lakkalo ra, Mahamman Usman kaŋ ga ti waato CDS Rahama, partiyo wane jine funa jiiri nda jiiriyaŋ. Parti wo-ne wo bumbo maayo, nga no Duudu Rahama i daŋ a ga, nga ga ti kaŋ i ga Duudu ce Duudu Rahama. Boro wo-ne boro kulu no ga a bay nda tangamo kaŋ a te Rahama maa ga. Zama boro wo-ne, a mana bay ga yadda i ma lamba Mahamman Usman ga. Alwaati kulu kaŋ cine ra no parti jarey din i ceeci ngey ma lamba Mahamman Usman ga, Duudu Rahama nga ga ti faasako beero kaŋ goono ga faasa Mahamman Usman se. Amma boro wo-ne jirbi bandey din, araŋ ma kaŋ a fatta ga salaŋ, ba kaŋ a fatta ga salaŋ mo nga boŋ maa ga no a fatta ga salaŋ utando azaari 11 kaŋ koy ga bisa. To, sanney din kulu kaŋ yaŋ a salaŋ, boro boobo goono ga di no kaŋ yaadin ga a goono ga cabe no kaŋ ngey wane partiyo RDR Canji, a ga ba ga ye Renaissance partiyey banda. Wo-ne mo, hari no kaŋ i na a sanno bari bata ŋwa gumo-gumo partiyo wo ra, mate kaŋ day tira a n'a ci nd'a. Wo-ne mo ga ti haniizo laabaarey kaŋ yaŋ iri soola hunkuna ka ga toonandi araŋ do neewo radio télévision Labaari jinda boŋ. Neewo mo no ay ga ne araŋ se assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.